Bonswar, nou bilten pour sa Zedi 3 Me. Dan bilten tanto, Prezidan Danny Faure i vizit biro de zournal ozordi a lokazyon Lazournen Mondyal Laliberte Lapres. SPTC in reasir manm piblik ki pe fer son mye pour anmenn en pe plis konfor dan sa landrwa tanporer pour esper bis ki'n fer Anse aux Pins, letan ki travay konstriksyon pe fer lo sa enn ki abitye servi. Misyon Nasyon Ini dan Repiblik Santafrik in enplor avek popilasyon pour reste kalm, swivan vyolans ki'n rekomanse ant Kretyen e Mizilman. Bilten an detay, Prezidan Danny Faure in demann bann dimoun ki dan bann pozisyon lotorite pour apresye valer medya e servi li byen pour kominik zot bann polisi. Prezidan in dir sa apre ki in vizit de zournal ozordi pour mark Lazournen Mondyal Laliberte Lapres. Prezidan Faure ti vizit Seychelles Nation e Today in Seychelles bomaten. Byen bomaten, Prezidan Danny Faure ti ariv kot biro Seychelles Nation. Laba ti annan Sef Egzekitif sa zournal, Gerard Govinden, ek bann manm board ki ti rankontre li. Prezidan Danny Faure ti osi rankontre sa 43 travayer ki prodwi zournal Seychelles Nation. Sa zournal i annan li set zournalis e kat fotografer. Prezidan Faure in remersye lekip Nation pour tou sa ki zot in fer. Mon konsider ki travay ki zot, zot fer dan lapres konman sa katriyenm pilye nou dan demokrasi. Nou pa pou kapab dir ki demokrasi Sesel i pe evolye san travay ki zournalis e lekip ki travay pour siport bann zournalis i annan dan pei. E nou sosyete, nou sitwayen, nou bezwen annan sa konfor ki nou annan bann zournalis, bann lekip ki pe travay dir pour zot promouvwar lademokrasi. Deryer sa papye ki sorti depi Lendi ziska Sanmdi, i annan en lekip. Mon bezwen remersi zot, e mon bezwen felisit zot, e mon bezwen ankouraz zot pour kontinyen. Sef Egzekitif zournal Nation, Gerard Govinden, i dir ki difikilte zot rankontre se ki napa ase zournalis kalifye. Dernyen lekol zournalis ti fermen an 91. Mon'n pas ladan dernyen lekol. Depi sa letan nou pa'n train personn zournalis. Tou dimoun i ganny train on the job. E parfwa osi, ou sa ki ou train, prezan i vin en lot defi ki bokou landrwa i pe rod PR. PR, akoz dimoun, aprezan i annan dimoun i ale dan PR, akoz dan PR i pli fasil, en serten sans, ki zot pa travay weekend, plizoumwen, zot pa travay apre ler, zot pa travay apre ler, alor i pli fasil pour zot ale. Konpran, i pli fasil pour zot al dan PR ki dan plas asize dan zournal ki nenport ler ou ganny apele pour travay, nenport ler keksoz i vini, be tandis ki PR ou annan serten keksoz ki ou ganny fer, in fini deside par zour ki ou pou al fer. Prezidan Danny Faure ti osi al kot zournal Today in Seychelles, laba i ti zwenn direkter sa zournal, Veronica Maria, e sa anviron 18 lezot travayer. Zournal Today in Seychelles i annan 7 an depi ki i egziste. Prezidan Faure i dir ki i pou kontinyen siport e fer sir ki lanvironnman bann medya i bon. In my presidency, I will continue to play the role to support, to ensure that there is this environment that you can grow, continue to grow. What height you will be in the next 2, 4, 5 years depends on you. But I will just do my best to create this environment. Direkter Today in Seychelles, Veronica Maria, i dir ki zot ede pour devlop konpetans bann zournalis ki zot anploye. Mon krwar ki i annan bokou plis ki nou kapab fer kot lo kote bann zournalis, kot nou pe war bokou bann zournalis ki dan sa profesyon kot laz pe monte e ki nou pe war bann nouvo ki enterese, be selman zot napa sa background ouswa sa ledikasyon dan sa field of work kot parey ou'n vwar nou'n demann Prezidan Faure ozordi pour konsider en lekol ki nou kapab train sa bann nouvo manrmay pour build up for the future. Avan kit Today in Seychelles, Prezidan ti tir en portre avek tou bann travayer Today in Seychelles. E zournal Today in Seychelles in anonse ki in aste par dan radyo Pure FM. Pure FM ti lanse an 2013. Sa stasyon radyo i ofer bann divertisman, lanmizik e osi nouvel. Direkter Today in Seychelles, Veronica Maria, in dir ki Pure FM pou reste dan biznes broadcasting. Part of Pure FM i pour Today. The other part is the shareholders, three other independent people. Okay, Pure FM will remain a broadcasting. Ki mon anvi fer kler, se Today is a print media. Pure FM is a broadcasting media. It's two different types of media. It's more about entertainment lo radyo, whereas Today is more about news, the papye, konman the watchdog. E nou pou fer sir nou kit sa konman de diferan entity, okay, de diferan lakonpannyen, even if it's, they may have the shareholders of Today as well. E nou pa la pour vin fer bann sanzman, e fer annan dimoun i krwar ki vi ki Today i annan shares dan Pure FM ki it's gonna be a replica of ki nou fer dan papye. No, it's two different entity. E nou, nou'n ganny loportinite pour nou kapab buy the shares of a radio station, and it's en landrwa kot i annan ankor bann dimoun ki zournalis ki nou kapab devlope in that field of broadcasting. Komisyon Medya in byen akeyir filozofi ki Prezidan Danny Faure in pran depi ki in o pouvwar, an partikilye son louvertir avek medya. Sa komisyon i osi swete ki bann dimoun ki servi medya sosyal e zournal i azir dan en fason responsab e profesyonnel. Sa deklarasyon in vin la ki plizyer lorganizasyon ki travay avek medya pe pran par dan en forum konsiltativ lo akse avek lenformasyon. Sa forum 2 zour pe fer kot lotel Eden Bleu konman parti aktivite pour selebre Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ozordi. Depi bomaten, plizyer lorganizasyon ki travay avek medya, parey Biro Attorney General, Ombudsman, Lasanble Nasyonal, parmi lezot, ti pe rankontre dan en forum konsiltativ lo akse avek lenformasyon. Dan sa forum, zot pe ganny plis lenformasyon e sansibilizasyon lo en proze de lwa lo laliberte lenformasyon ki pou ganny prezante byento avek Lasanble Nasyonal. Dan sa konteks ki nou pe viv konmela, tou dimoun i le ganny lenformasyon. Alor, sa Bill, mon krwar, i vreman en keksoz ki dimoun pe atann. E dan kad latransparans, rann kont, vizibilite, mon krwar i en bon keksoz. E atraver sa Bill, dimoun pou konpran ki ou pa kapab anpes donn dimoun lenformasyon ler i demande. Sa ki partisipan pou fer, dabor zot bezwen konpran sa Bill. Apre zot a donn zot kontribisyon, zot a dir ki mannyer zot krwar sirtou i devret ganny enplimante. Mon krwar sa ki pli enportan. I bon annan en Bill, selman pou gete dan ki sirkonstans i pou ganny enplimante, e sirtou an fonksyon avek zot sekter ki zot pe travay ladan. Ler ti ofisyelman lans sa forum, Sef Egzekitif Komisyon Medya ti byen akeyir filozofi ki Prezidan Danny Faure pe servi atraver son polisi latransparans e rann kont, e son louvertir avek medya ki ganny konsidere konman katriyenm pilye lademokrasi. Msye Afif in travay dan lendistri medya pandan plis ki 40 an, depi peryod kolonyal ziska konmela, e dir ki depi i annan konesans, zanmen in rankontre en prezidan ki'n promet pour rankontre tou manm lapres regilyerman. The unique selling point of this strategy has been that the conference was live, in real time, on radio and television. He had no prior knowledge of the questions that were going to be fielded, and it was whatever the journalists who attended wanted to ask. When it was first announced that this was the one-off public relations stunt. We know now otherwise. He has kept his promise, and the press conferences have been regular feature in his schedule. Thank you, Mr. President. The media, and I dare say the public as well, have welcomed this fresh and open approach. E alokazyon Lazournen Mondyal pour Laliberte Lapres, lorganizasyon Zournalis San Frontyer in klasifye Sesel konman 85enm mondyal. Komisyon Medya i ekspekte ki sa klasifikasyon i ava amelyore dan bann lannen ki vini, prenon kont nouvo devlopman ki'n annan dan medya. An se moman, Sesel i annan de stasyon radyo prive e en lot servis televizyon. Medya sosyal in osi byen etabli li, e ziska prezan, i napa okenn lese par gouvernman pour redwir son loperasyon e lenfliyans. With time and education, I hope we shall see a more responsible self-regulation by not those who use the social media alone, but even some newspapers which choose to disregard established norms and in violation of the SMC Code of Conduct, which they themselves helped to formulate. I'm happy to note that there is no journalist and/or media practitioner in jail in Seychelles today, even if sometimes some of the media practitioners overstep the threshold of professional and responsible journalism. E okour sa rankont, plizyer lorganizasyon pe fer prezantasyon. I pou terminen demen. Konstitisyon i garanti laliberte lekspresyon, me i osi vin avek son responsabilite. Se otour sa drwa dan Konstitisyon ki Komite Medya dan Lasanble Nasyonal in fer en deba ansanm avek bann pratikan medya tradisyonnel e bann ki servi medya sosyal. Sa deba i form parti aktivite pour mark Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ozordi. Ti dan batiman Lasanble Nasyonal ki bann manm Komite Medya ti zwenn avek bann dimoun dan medya, bann antouzyas medya sosyal e manm piblik pour reflesir lo tenm laliberte lekspresyon e pour osi pran kont son responsabilite. Medya tradisyonnel e medya sosyal i sa de landrwa prensipal ki dimoun i manifeste zot laliberte lekspresyon. Chairman sa komite Lasanble, Gervais Henrie, i dir ki fodre annan en balans ant sa laliberte e son responsabilite. Nou santi pour dir Sesel i tro pti pour zis dimoun pran en keksoz a ker e oubliy lot. E nou santi pour dir i mank en balans, sirtou kot i konsern responsabilite. E mon krwar dan sa deba in fer sorti bann pwen, bann keksoz i bezwen en pe faktyel letan nou poste dan medya, dan social media. Nou osi bezwen pran kont bann moman douloure, par egzanp, ki dimoun i pas ladan. Donk nou bezwen vin en pe pli sansib avek bann keksoz ki nou poste akoz lekritir i reste. Anrisi dan lesans nou ganny plis sours lenformasyon, me parey tou dimoun in dir, nou bezwen verifye kredibilite sa sours. Apre, li sa dimoun ki pe fer son citizen journalism, i pa pratik anba en code of ethic. Pa kasyet deryer en fake profile pour vin donn en bann distorsyon lo en lentervansyon ki'n ganny fer dan Lasanble Nasyonal. E zisteman, en gran parti deba ti lo medya sosyal, sirtou Facebook, sa ki dimoun i mete e ekrir lo la. E en kestyon ki ti leve, i ki lefet ki sitwayen zot menm pe azir konman zournalis lo medya sosyal, eski pou arive en zour ki sa pou ranplas medya tradisyonnel? Piblik, non selman Sesel, me dan lemonn antye, i bezwen kontinyelman kont lo medya tradisyonnel pour zot verifye bann lenformasyon, akoz la ki ou ganny bann fe, e la ki ou ganny bann lopinyon expert, bann expert, pour kapab klarifye souvandfwa bann lopinyon ki dimoun i mete dan social media. Donk nou'n tonm dakor ki sa de keksoz i bezwen koegziste a lavenir. Moderater sa deba ti met devan bann sitiasyon ki kapab restrikte drwa pour ganny lenformasyon. In the interest of privacy, in the interest of national interest, public defense, public security, public morality, public health. Ki kantite difikilte i anmennen sa pour bann zournalis ler zot pe fer zot travay, e kantite restriksyon sa i anmennen lo press freedom? So, i annan deza en kantite limitasyon, en kantite restriksyon, e mon mazinen bann travayer ki dan medya full time, zot osi, zot santi sa, e mon konnen ki ziska ozordi, i ankor annan dimoun ki pou call, petet si i konnen pour dir, be regarde la, SBC in fer en pti reportaz lo li, oswa lo son lenstitisyon, i konnen pou ganny afekte. Mon asire sa mantalite i ankor la pour call CEO pour dir ek li, be pa pas sa. I enportan ki nou fer zournalis konnen ki you can go out there e demann kestyon ki ou anvi, e push the boundaries without the risk of losing your job. Sa i enn. Avek sa, i vin responsabilite. E i annan, ou bezwen annan tout en hierarchy ki anpes ou, ultimately, ler ou pe push boundaries, ki annan lezot risk ki vin avek, enkli ki SBC pe gannyen deza, akoz nou pe deza push boundaries, en ta lawsuit. En konklizyon ki sa deba in termin lo la i ki i annan laliberte lekspresyon dan pei, me fodre pa ki bann dimoun dan lotorite i servi bann derogasyon tel ki i dan lentere piblik, ladefans, sekirite, moralite, lasante, pour zot pa donn lenformasyon. Prezidan Danny Faure i kontinyen avek son vizit familyarizasyon lo bann zil elwanye, in kit Mahé ozordi pour vizit group zil Farquhar. Sa vizit pou donn Prezidan Faure en apersi lo bann loportinite ki IDC i ofer e osi son bann loperasyon. Prezidan Faure i retourn dan lofis Lendi le 7 Me. SPTC i reasir manm piblik ki i pe fer son mye pour anmenn en pe plis konfor dan sa landrwa tanporer pour esper bis ki in fer Anse aux Pins, letan ki travay konstriksyon pe fer lo sa enn ki abitye servi. SPTC in met en ban pour bann ki vin pran bis laba. I osi pe asir manm piblik ki tou travay konstriksyon pou fini pli tar sa mwan. Yer ti premye zour ki bann dimoun ti servi sa fasilite tanporer letan ki zot pe esper bis. Deza, ti annan pa mal konplent, sirtou ki ti napa fasilite pour asize. Depi yer swar menm, SPTC in met ban la e travay in konmanse ozordi pour elarzi sa fasilite ki dimoun ti pe dir ki pa pou maske zot pandan lapli ek soley. Kwa i bann sou le komanter ase valid ki'n ganny fer. Nou santi petet sa debordman ki'n ganny mete avek sa striktir tanporer i tro kourt. Alor, se pour sa rezon, depi bomaten, i annan bann amelyorasyon ki nou'n demann sa kontrakter pour fer, lo toulede kote, son bout devan, son bout deryer. Sa problenm lapousyer, nou pou demann leskiz piblik pour sa. Wi, i annan en pe lapousyer, me nou pe fer bann mezir neseser, nou pe netwaye en pti pe landrwa, balye, e nou pe menm en sistenm kot nou kapab petet aroze trwa fwa par zour. Me lot keksoz osi, nou pe demann nou bann drayver pour antre la anndan en pti pe pli dousman. Sa osi kontribye pour fer en pe lapousyer. Lot konsern ti osize sekirite bann zanfan lekol Anse aux Pins ki pas dan sa landrwa kot sa fasilite tanporer pour antre kot lekol. La, Msye Julie in dir ki SPTC pe fer en serten travay pour asir sekirite bann zanfan letan zot retourn lekol pour larantre dezyenm trimes. Nou'n deza koz ek management lekol, avek sa fence ki vir avek sa devlopman ki nou pe fer la kot sa terminal tanporer. Nou pou met en baro closer to larantre pour ki manrmay i kapab zis cross lanmenm la e antre kot lekol e sorti kot lekol, zot vin la pour zot vin pran zot bis pour zot al se zot. Okontrer, pou annan plis sekirite ki oparavan, kot manrmay pa pou bezwen pas okenn bann pavement ki trouve obor semen kot enn ler zot zwe. Terminal Anse aux Pins i dezyenm pli gran apre sa enn anvil. SPTC in dir ki sa travay ki pe fer se pour amelyor konfor bann pasaze. Sa i bann desen ki mannyer sa terminal pou ete letan i terminen. Pou annan diferan servis parey laboutik, twalet, lofis lenformasyon e kot dimoun i kapab fer tranzaksyon kart e landrwa kot dimoun pou esper bis pou pli gran. Travay i annan apepre en 6 mwan depi in konmanse lo sa terminal. Me nou'n ariv en faz la kot nou santi pour dir i neseser pour nou kapab ferm terminal konpletman pour nou met sa striktir son kouvertir. Nou kontan pour enform piblik an zeneral ki striktir in fini ariv dan pei, avek tou son bann fasilite asize, in fini arive, e se pour sa rezon ki nou bezwen ferm sa terminal, pour ki louvraz i kapab ganny fer dan pli kourt dele posib. E nou pe target li dan sa prosen 4 a 5 semenn pour nou kapab termin sa louvraz lo sa terminal. Travay pour rekonstri terminal Anse aux Pins pe kout 5.1 milyon roupi. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.